Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toh báiyain, Arkanor zobinor mazé Ruáingga furaite, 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 hoggúa olfo gorí Ruáingga accíl. Iínoré yó zeénen Mog zaleme laribálla nozaitó. Kiyólla hoilé Háfez Ataulla Arkanor zobinor mazé accíl dé, yíanor bóiye. Lekin ehón Háfez Ataulla yó arekkán decót zaiyóre gereftar óiye dé tará dekér. Ehón tará ek sekendot no báfibo. Sairgá fañssá nizor otónoré sibi dóijje dé. Etarálla bóli añára faitam dé nizor otón. Etaráre dé obáiyan furai félaibo. Toh aziya zodi añáráttu zodi nizor théngor tole zodi zobin tákito, óto onorá dekór, ze honó ekkán decór mazé honó uggúa lidar zodi gereftar óiye dé, habos ókkolor mazé tará bout dhíla dhimán ókkol goré. Aziya añára yiáno gorí nofarir, kiyólla hoilé añárar théngor tole meçi nái dé étalla. Noóile Bangladecór zobinor mazé hodún Ruáingga asé, Malaysiar zobinor mazé hodún asé, Amerika, Australia, Kanada, fura duniyar mazé Ruáingga añára céçi giyói. Mogor aijja dui din ói giyói dé, honó ekkán zagattú ekkán habosor mazé likíyore, fañra ekkán habosor mazé likíyore dé añára honó ekkán dhimán gorí nofarir. Noóile Háfez Ataullaré añára sair, noóile Háfez Ataullaré nosair. Honó ekkán dhimán añára Ruáingga koumottú gorí nofarir. Kiyólla? Añárar théngor tole meçi nái dé, yíanolla bóli. Toh báiyain, añára yar ek golti gorí félailé félai. Mumor zindigir mazé añáráttu alhamdulillah zetuwá tonzim asé, sairgó fañssá tonzim asé. Añára obáiyan giyói dé, iínoré no báfiyóre, tuáñr bafdada loi añár bafdada loi eré ducmon accíl dé, iínoré no báfiyóre, mumor zindigir mazé añára ebbáiyore ebbái hátere hát milaiyóre, añárar mozlum Ruáingga koum iínoré Allar modot loiyóre basaibálla añára mumikká soli. Incállah duniyar honó honikka cótti noóibo añárar átor mazé hora tulibálla, añárar gereftar goríbálla. Zodi añára zodi sairgá fañssá tonzim zodi ettefakot zodi táki dé óile. Tobe en vidiyo zodi bála lage dé óile honikkare etek gorí banai dé no, Allar waste onora maf gorí diban, onora gura bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.